សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាវិលមកជួបគ្នាទៀតហើយនៅក្នុង channel YouTube រៀនភ្លេងដែលវីដេអូនៅក្នុង channel នេះខ្ញុំបានបង្ហោះនៅក្នុង Facebook page ដែរមានឈ្មោះថារៀនភ្លេងអញ្ចឹងបងប្អូនអាចតាមដាននៅក្នុង channel YouTube ក៏បានបងប្អូនអាចតាមដានមួយទៀតគឺនៅក្នុង Facebook page ក៏បានអញ្ចឹងមេរៀនទី5របស់យើងយើងបានរៀនរួចមកហើយអំពីរបៀបចាប់អក្សរ Do Major វាមានប្រមាណរបៀបមាន Do មានរបៀបនេះមួយរបៀបនេះមួយរបៀបនេះចឹងខ្ញុំសូមបញ្យល់បន្តិចដើម្បីយើងឈានទៅចាប់អក្សរផ្សេងផ្សេងទៀតហេតុអីបានជាខ្ញុំប្រាប់ពីរបៀបចាប់ទាំង3ហ្នឹងទី1ទី2ទី3ដើម្បីឲ្យបងប្អូនដឹងពីតំបន់នៅវាលេងឧទាហរណ៍ថាយើងលេងកំពុងតែលេងនៅតំបន់នេះអញ្ចឹងអក្សរវាមាន Do Re Mi Fa Sol La Si នៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងដែរបើមកដល់តំបន់នេះក៏វាមានតំបន់ហ្នឹងលេងដែរនេះថាកន្លែងនេះយើងមិនបាយហត់បោះដៃទៅឆ្ងាយណានៅថាឧទាហរណ៍ថាចេញពីដូមកចូលឡាគឺឡានៅទីនេះមិនបាយហត់បោះដៃមកឡានេះវាយូរនាំមកខាត់ពេកខ្លាចលេងអត់ទាន់ហើយទីនេះក៏ដូចគ្នាដែរដូអញ្ចឹងមកឡានៅអញ្ចឹងបើគេបើបាត់នឹងត្រូវលោតមកអញ្ចឹងលោតវាក៏ដូមកឡាអញ្ចឹងហើយរេហើយមីអីនៅតំណែងចិត្តចិត្តគ្នាអញ្ចឹងវាមាន3របៀបតែក្នុងឧទាហរណ៍ថាមួយអក្សរយើងចាំដល់តែ3របៀបអញ្ចឹងអក្សរផ្សេងផ្សេង3របៀប3របៀបវាឡើងគាត់តាម master ហ្នឹងយើងគិតមើល7ហើយ master ណាអញ្ចឹងយើងពិបាកចាប់ពិបាកចាំយ៉ាងណាទៅវាអត់ពិបាកចាំទេចាំខ្ញុំនឹងប្រាប់ពីរបៀបចាំអក្សរហ្នឹងយ៉ាងងាយងាយស្រួលស្រួលអញ្ចឹងក្នុងការលេងបត់ខ្ញុំគិតថាចោះយកអក្សរដែលគេចាំបាច់លេងបានន័យថាយើងទៅក្នុងបត់អីក៏វាច្រើនតែប៉ះអក្សរហ្នឹងដែរអញ្ចឹងយើងកុំចំណាយពេលទៅរៀនអក្សរផ្សេងផ្សេងច្រើនពេកព្រោះថាយើងរៀនដើម្បីកំសាន្តទេដែលខ្ញុំមករៀនបងប្អូនគឺដើម្បីកំសាន្តដើម្បីកំសាន្តអញ្ចឹងយើងរៀនតែត្រូវតម្រូវការរបស់យើងបានហើយបើយើងចង់ហាត់ខ្លាំងចង់ហាត់អីអានេះចាំយើងគិតទៀតថាយើងត្រូវពង្រឹងពីណាតណាឥឡូវគោលបំណងយើងគ្រាន់តែចេះលេងបត់ដើម្បីកំសាន្តលេងទេអញ្ចឹងចូលមេរៀនទី6មេរៀនទី6ថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយពីរបៀបចាប់អក្សរ Re Major អញ្ចឹងរបៀបចាប់អក្សរ Re Major ក៏មាន3របៀបដែរដែលរបៀបទី1យើងចាប់បែបនេះរបៀបទី2របៀបទី3កាលដែលដូយើងមាន3របៀប1 2 3ដល់ពេលរេក៏មាន3របៀបដែររបៀបនេះ1របៀបនេះ1របៀបនេះ1ឥឡូវយើងចាប់ដានទាំងអស់គ្នារបៀបចាប់អក្សររេម៉ាសឺរបៀបទី1អញ្ចឹងមករៀបលេខ1ដាក់លើខ្សែលេខ3ខ្ទង់ទី2មករៀមលេខ2ដាក់លើខ្សែទី1ខ្ទង់ទី2មករៀមលេខ3ដាក់នៅលើខ្សែលេខ2ខ្ទង់ទី3អញ្ចឹងមករៀមលេខ3នេះដាក់កដាលនេះកុំឲ្យលឺកុំឲ្យនឹងខ្សែទី1ឬខ្សែទី3នាំឲ្យចាប់ទៅវាលឺសម្លេងប៉ាត់ប៉ាត់អត់ល្អអត់ដាច់ល្អអញ្ចឹងយើងកេះមើលកញ្ញាកាលណាយើងចាប់អត់ប៉ះគឺវាលឺដាច់ល្អសម្លេងឥឡូវយើងចាប់ប៉ះអ្ហ៎ចឹងយើងចាប់កុំឲ្យប៉ះមកម្ដងទៀតអញ្ចឹងមករៀបលេខ1មករៀបលេខ2មករៀបលេខ3របៀបទី2អាកររេម៉ាសឺអញ្ចឹងនេះលើកមុនយើងចាប់ដូឥឡូវយើងចាប់រេគឺនៅនេះរេណាចាប់ដូចគ្នាគាត់ហ្នឹងយើងរៀនពីអតីតមុនហើយរបៀបចាប់ហ្នឹងគឺដូរអញ្ចឹងឥឡូវយើងអូសមកក្រោមមករេនេះរេយើងចំណាំនៅលើខ្ទង់ទីតុងទី7រៀបចាប់ដូចគ្នាចេះរបៀបទី3ក៏មិនខុសពីអាកອດដូដែរអាកອດដូរបៀបទី3ចាប់ចេះអញ្ចឹងដល់ពេលរេអូសមកក្រោមមួយតុងមកនេះចាំចេះមករេដែររេម៉ាសឺដូចគ្នាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងរៀនរបៀបផ្លែកតែពីអាកອດដូគឺមានតែមួយរបៀបទេគឺរបៀបនេះអញ្ចឹងបងប្អូនចាប់ថែមនឹងមួយព្រោះលោកមុនយើងរៀនហើយដូអញ្ចេះដូអញ្ចេះហ្នឹងដូរបៀបនេះចឹងថ្ងៃនេះយើងរៀនរេរបៀបនេះរបៀបនេះហើយនឹងរបៀបនេះ
chẳng những play tại đặc biệt chạm vào thế, sân cơm thả tết cày, mong ôn che chạm về từng học nia, hai bậc thầy riêng mình toàn tế, mẹ riêng chọn có rất chào guru ai, chẳng không riêng từng học nia. Chẳng mẹ riêng tìm một mùi bỏ dưỡng ba một đo tìm mình chọc hái, môn đồng mình chọc nhưng xong bị chạm mong ôn than nào ở tết cày. Thằng ngày ở tết rồi thằng ngày chán nhưng mong học video mẹ riêng thầm ai dạy chẳng mong ôn là tạm đán công công play mà tết dân chụp nhưng mà đo mà mình ngày tết tới ngày chán. Nhưng mà ai sẵn giá trẻ lẽ bà này phụ khách nhóm lục vô nhóm click rồi có và chạy cái tế màu bị xe và internet anh chẳng tớ có upload YouTube chẳng có ai ta vì ngày nâng cứ bóng bộ này tạm ra nó trong channel YouTube đơn plane có miễn Facebook page có miễn này phụ video mới về PG PG chẳng không ạ cả upload với dù hay mê riêng cáo ấy khi nâng bạp còn lực nghe nghe ông bì ca chăm à qua tặng ảnh năng dừng mình thấy những chạp đây đang ở bay được biếp nó dừng côi chạm chạm group ở cô tưởng hay ở đây dừng riêng ở lâu dừng tôi mà riêng mà giờ thì tiết dừng riêng minor chạp mạch mà giờ chạp mạch chốc vị tra là cô tao và tại vì bị miên cái lưu viên mùi cái lưu viên mùi thua dừng sửa chạm chắc nhau nó bạp cái lưu nâng tao bóng ôn ở đây nhẹ nhảy ở bóng ôn chạm mà cô rộp sập tầng tê nhau bạp bị được biếp chạm nghe nghe tao dừng chạm tầng ọ đòi xoài vô bọt complete subscribe channel YouTube Rian Play បើសិនជាបងប្អូនគិតថាមានប្រយោជន៍ដល់បងប្អូននិងចែកចាយទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិប្រាប់តតគ្នាឲ្យពួកគាត់បានដឹងអំពី channel YouTube Rian Play ផងសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំសូមប្រាប់ពីរបៀប subscribe channel YouTube Rian Play ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗនៃការបង្រៀនវិទ្យានិងក៏ដូចជាការកំណត់កម្រិតច្បាស់នៃវីដេអូដែលយើងចង់មើលនៅក្នុង YouTube ឥឡូវនេះចូលទៅកាន់ YouTube របស់អ្នកបន្តមកស្វែងរក channel YouTube Rian Play ដែលមាន អក្សរ O E A N clear E L E N G Rian Play នេះមកចុចខ្លែងរំបងមូលហ្នឹងកែបង្រិចនេះគឺបានពី internet ចុចយកមក tao mới nhận ai chơi logo của bán rồi chơi nó còn lại so liên play của bán chẳng vì nằm chỗ tới cho nên YouTube liên play hay chẳng được play là dân tự đào hay chúng hiện tìm mỗi cứ dân chơi subscribe complete chơi subscribe á chẳng dân ở bàn tạm đan cho nên dân nâng tê tao mà đón cứ dân lên xây đầu bước lên khởi ngày chẳng dân chơi cho nên chơi subscribe tới nó bây giờ dân chơi subscribe với hai người và chơi cái đăng này ta nè chọn khơi viên nó không notification nó bây giờ cái upload video mùi mùi nó tiêm tiêm mệt ọt và dân chọn khơi nhưng chơi cho lời cái rụt của đăng nó tới bạn này thả bê là channel YouTube nó và dân bạn chơi subscribe nó và dân bạn chơi cái rụt của đăng nó bây giờ upload tiếng cứ với ai tầm nắng nó không tụ sập đại và dân tiêm cho những chơi rụt của đăng nó máu ngày ok rồi rồi hai hãy lần này check cho mơ video đọc bấy cầm nót cầm nót cho bác video nâng chân nông ca cầm nót video nâng viết tệ tôn nâng xe và tù sạp đài đài và xe và dân xe trí dân ở đài mơ bàn cho bác tê và ca nà mơ cho bác phê dân nâng thua áo ấy tệ tệ bàn đầy thảo đá vô nhá lắm chân nằm bay ở cho bác dân mơ tập tạ dân cầm nót luôn ai dân dân phải vô dưới tớ check lại crop bay nha hay video vào dưới check nó theo ta option lấy những bức ảnh quality ní quality ní cứ viên miến trăm phần bơ rồi một phẩy và này thay thì chúng ta đọc bơ rồi một phẩy xong rạp đây tụ sập đây khá tại tụ sập đây khá tiết về là có đọc bạch sập chẳng bằng này là một mập bón bạch sập thì anh đang rất là chụp bạch trên năng tiền chẳng dùng rạp nhận đây nhân sự và khá lắng trong mơ video càng được bác chẳng chạy vô đọc bài sập bằng máu tỏa một dân trong phần rịch vía hãy thống dương con tái chạy tổng lớn nhé chung kêu chất này tì nữa thế nhé chạy năng máu cư vía thông tay một đòn thông mắt thành thông á hãy dân trong chạy với tôi với những phòng là lời viên mùi dân máu ở trên dân nhà nó hãy dân chạy vào bên mạng thế người tôi cho nhà chẳng vì đặc biệt này, ban bắt đầu tìm chọn hỏi. Xong một tuần.